Wee bastard. Kova se Samuel. Mitä se? Kelle? Ei enää me olla. Ah, niin se onkin kyllä kova se kyllä. Kussa olet? Mä majassa ei ole jo. Kun sä peität enää. Kun suuret me ei näe sinut. Ja kohe käy vielä kuskil. Hei, mulla on päris jopa viitokka sisäkin. Onko suuret me ei näe sinut? Mä näen sinut juokse. Vaatteet rinki ja... Mä en näe. Eikä sä autos kuskil pala? Ei, ei, ei. Autoiden vahella? Auto tällä? Mä murraksin melat. Paadis? Siis se oleks pyytokkas. Siin põhsastessa ka ei ole. Nii et kama mul jah jälle, et seal põhsastes ära peita ennast. Aga põhimõtteliselt ma ei näe sind. Tegelt ka, kus sulles ma ei näe. Pärast, sest sa peidad ennast. Näen sind ümber autojade jooksmas. Sa näed kuskil remi siin. Näe, me heitsime aia. No sa oled linnas või oled sa meie baasi juures? Baasis ikka. Fuck, no see oli ikka väga hästi peidetud. Sa oled vees või? Ei. Maa peal või? Jah. Tehti päris. Oota, sa vist striimisid elja? Enam mitte. Okei, ma võtsin, sa striimid, ma vahen teen lahti, ma vaatan, kus sa oled. Aga ma ei näe sind. See ei ole oma majas. Vaata, mis taata vee teeb seal. Ma ei tea, kus sa oled. Kohe saame teada, kus sa oled. Ah, ei, vale rell. No nii, kas tema palan kui igalt poolt peale või? Täitsa pekkis. Tegelikult ka see on üli hea koht. Mina ei näe siin. Oi, raiba, lasid mind veel. Kus perses sa oled? Igal ma ei tea. Sa oled kuskil enda maja juures või? Jah. No ma näen kõike, see on sinu maja. Lennuk, mis lennuk? Kopterit. Autosi, paate, sind jooksmas. Kas sa oled meie baasi lähedal või kaugel? Jah, lähedal. Kas selle lehma sees oled või? Oi, ma leidsin, ma näen sind. Kättemaks on magus. Kas teed jooksun või tulen ja lasen su nokki? I see you. Oi, mees.
Pini näitä on kuulda. Kurat, mul siit kuulid otsa. Ja nüüd lasete oma mind. Hästi käis. Kuradi perse taha lihtsalt vastu maad. Vastu autot lendas. Ai, sa lasid mind veritsema. Millega sa lasid mind? Tavalisega. Oi mees. Ja päris palju verd võttis kohe ära. Sa peidad ennast ikka seal kuskil. Kus sa need jälle ennast peitsid? Seal lehmas sa ei ole enam. Või oled ikka seal lehma sees või? Ei tea. Kus üles jumala hästi on, peidab ära sina enda sellega. Kits tuli sadaru maa alt välja. Võita, kas see uinud ja töötab kitse peal ka või? Ma ei teagi. Ei tööta. Ajab kitse taga. On päästär. Mis lased, teeme nüüd? Lased kitse, jah? Ei, ma lasin, jah. Ole. Ma ei tea. Sa lehmalt liha sõida? Ei. Ah, peidad ära, jah? Mhm. Kits kadus. Otse minu suunast tuleb. Midagi toimu. See vist toimis. Kus sa peidad ennast selle? Miks sa jälle ei anna liha? Kuule, lähme toome selle paadiga ära või? Ah jah, kohtu kus sellegi? See on vaja paadiga sõita nüüd. Pean ainult kütuse võtma sult kaasa. See on tühi, kopterist. See läks sinna autosse ju, Uuralisse. Okei. Peres mul endal on ka tühi siin. Maija jäi veel. Jep, üks on majas olemas.
Kus sa juba siia sisse said? Jooksin vette ja roomasin. Te märksid ära või? Kohe. Lihtsalt vaikselt roomasin. Panen X-i sinna. No seal. Tango tagas. Selline Norwegian ja allveelaev. Mis saar see seal on? Asin see. Ma olen pilootiski praegu. No nii. Üks nende Praagaga. Mhm. Vaata kõrvale endale. Kuhu? Siis... Ja need paadid on millegi pärast üks. Altis life vissab seda, et... Mis see nüüd ongi? Oota, ei ole see koht. Sorry. See ei ole see koht. Siin on teine paat. See oli hoopis kõrval. Vaata see teine siin. Ah, see. Kuule, aga lähme siis Sabinasse. Aha. Ja siin on sõjaväebaasi ja lähme luudime... Kas lähme viime niimoodi, et lähme viime kopteri ja võtame auto ja lähme sõidame? Või lähme kopteriga ja ainult kopteriga sõidame? Et meil on vaja DMR mäge ka, vist on missioone ka midagi va? Võimalikult on. Roostis võti on jälle. Võiks see ära teha. Jah. You find a heli crash on. Mida võiks teha? Kauf. Ja B-sektori valvurid on jälle kuskil. Näed seda või? Näed see siin. Ja siin seisma. Lähen täidan ära selle. Ja täiesti seisma. Kuulid ka on see? Ma ei tea, ma lähengi kohe vaata. Saaks tujum. Driver. Gunner. Jaa, ongi. Palju? 100 plus 2. Piisalt. Oo jaa. Ainult on pärast engineid sellele vaja. Praegu see sõidab küll väga aeglaselt. Tänk 60-ga sõidab kõige, 62. Palju kui sina sõidad? 73. 67. On 67, kui sõidake.
Aa, suht kiire ikkagi ju. Jaa. Oh, kas sa teen ikka B-sektorile? Tunnub nii. Peaks ütlema, et kuulge, me tuleme ka, lähme paadiga sinna. Näe, ma istun taga. Paat ise sõidab. Ma olen ka backseat. Oh, oota, äkki siin on radaril näha. Kui saad, kustuta need X-id ära. Ah, jah. Läheb, ma saan keeri vaadata, ma panen tühjalt jerrycani. Mis asja? Sa tahad teada, palju see asju mahub? Sitaks. 250 asja, 100 relva ja 10 seljakotti. Pole paha. Lähme siis B-sektorile või? Selle. Jah. Lassime relvades tühjaks B-sektori. Nad jooksid reaalselt sinna, tegid kõik puhtaks selle, kõik sees. B-sektori või? Vaata ise, tee lahti see. Oi. Tegelt, seal on nii palju neid või? Potta. Seal on sitaks neid. Need on ikka mõnusalt. Enne neid endast tööstushoonetes polnud. Sellega teeme see. Ma tean, mis ma teen sellega. Pörsse. Ma viin te kaugemale sitte. Ei, oota, ma tean, mida ma tean. Täh? Sõid päks. Mäletad, kes mind läsi enne või? Mäletad või? Arvad, et kui sa paati lähed, ma ei saa sind välja lasta sealt või? Mäletad või? Paned minema kähku või? Ma teen seda. Nii. Ja... Tule välja. Ei ekt. Uju kaldale, aga uju kaldale. Oota, ma tahan teada, kas see sõidab edasi nüüd täiega või? No kaarti peal on näha, et ta läheb. Ma vaatan kaarti peale. Ja kuhu ta läheb? Ja... Lähebki. Jah, läheb, läheb. Vaatan kaarti peale, huvitav kuhu kohta ta suundub siis. Noh, või suundub. Aha. Keegi pärast ta meile ääres vaatab, mis mõttes vaatsid on mööda. Tule, aga tule sealt välja. Tule, tule. Aga polegi enam näha seda. Jah, see kadus ära. Võib järgi sõita. 1400 meetri kaugusel juba. Ohoho.
1500 juba. kuidas mõnuga paneb , peaks ütlema siis . Mis sa ujud sinna? Ujud ära ja tule välja. Ta välja ei tule. Ei taha tuttu minna. No miks sa ujud on? Vajutan kaks korda alt ja siis lõpetab ujumisena. Vaati paneb kaarti peal näha ka. Oli lähedal või? Kuhu sa lasid selle vastu maad alla või? Sinu nina alla. Aha. Aa, Ekaterinburgis saadi kokku selle jaoks. Mille jaoks? Uuesti minna või? Ei, FF-i. Ma ikka veel ujun siin. Enam ei uju. Kurat, sa ei saanudki pihta. Vees võibolla mõjus. Ma ei vaata. Hakka peal hüppama. Ilusad vaatamist sulle siis. Mul ei ole sulle seda kanda. Mul keeris on. Aga mitte kõttis. Kelle kõttis või? Kaob varst ära vist eest või? Kohe on pool. Aga siis ma ei...